Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Muhammad Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Saya minta lebih bersemangat lagi untuk bersolawat. Bareng-bareng. Ya, siap? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Eling sira manungsa temen ana anggonmu ngaji mumpung durung den rawuhi molohe kacurupati. Eling sira manungsa temenana anggonmu ngaji mumpung durung den rawuhi malah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Luwe lara luwe susah rasane wong ning neraka labang kures kala jengking labang geni ulah geni Rantek geni kadagani cawisane wong kang duraka kumampang dawuh pangeran dasar dan manut perintah Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Luwe mulya luwe bukti rasane wong ning suwarga 70 widodari kasur babon den cawisi. Cawisane wong kang bekti dawuh pangeran kang maha suci
agami kitab Al-Quran mukmin lanang mukmin iku sekali lagi agami Islam oh kitab Al-Quran mukmin lanang mukmin wadon mukmin iku agami Islam agami kula kitab Al-Quran panutan kula mukmin lanang mukmin wadon mukmin iku sederek agami Islam agami kula kitab Al-Quran panutan kula mukmin lanang mukmin wadon mukmin iku sederek kula Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi jaa'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi jaa'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa arsaltahu rahmatan lil alamin